Moin, tu Adam Hybel, Kasiebej Świat. Dzisiaj jedziemy do Gdyni, gdzie je wrancieni strzybrnych tobacierów Ebrama. To są nadgrodę przyznawone przez środowiście gdyńskich Kasiebów, które prawie mają być achtnieniem tych, które zasłużyli się dla rozwoju naszej kultury w tamtym wielkim miejscu. Tam dzisiaj jedziemy. I co nie zabłądzę ta? W sobotę widzimy się w Siemudze na Światowym Zjeździe Kasiebów. My będziemy tam z naszym mobilnym studia. Na żywo będę mógł z nami pogadać, ale będę mógł też na żywo relacje webzyrać na naszym karnylu. Kasiebej Świat, Adam Hybel. Rocia bardzo serdeczna. Masz problemy ze skórą, ale nie wiesz dlaczego? Twoje kosmetyki i pielęgnacja nie działają? Pozwól się oddać w ręce specjalistów. Podczas 2-godzinnej wizyty dokonamy dokładnej analizy Twoich kosmetyków. Następnie po oczyszczeniu skóry przez naszego kosmetologa drobiazgowo zbadamy i odkryjemy tajemnicę Twojej cery. Nie marnuj czasu i pieniędzy na nieskuteczne kremy i niedziałające zabiegi. Przestań zgadywać, a zacznij wiedzieć. Aquamaryn Premium to Twój pierwszy krok do zdrowej i pięknej skóry. Podaruj sobie szczegółowy plan pielęgnacji już dziś. Umów się na wizytę w Instytucie Kosmetologii Aquamaryn w Wejherowie. Jeziora, lasy, historia i kultura. W to lato Łedwiedze gmina Wejherowe. Pierwszy nadgrodzony, Ryszard Zynka, przez wzgląd na stan zdrowia nie mógł odebrać personalną nadgrodę, temu w jego miono zrobiła to jego córka, a laudacja wygłosił syn. Podsztrichnął z jednej strony udział Ryszarda Zynci w kulturalnym ziecim kasiebskiego środowiska w Gdynie, ale też fakt, że był świadka a uczestnika historycznych wydarzeń w gdyńskiej stocznie. Te jego zasługi to jest coś, co tak po prawdzie gdzieś przewijało się przez cały jego życie. Przecież on nie szukał wyraza jakimś rozgłosa. Nie, tatk nie szukał rozgłosa. Przekazywał nam wszystkie informacje kaszebskie. My włączyliśmy się z rodzeństwem w życie Kaszub dzięki tatkowi, który de facto nie chciał rozgłosu. Ale działał na rzecz Kaszubów wiele lat. Ja ci tu aktywność była taci osobliwie widoczny z perspektywy tych, co mieszkali z nim doma. Każde wieczory miał zajęte, tłumaczył Pismiono Święty, różańc prowadził, ale te wieczory były zajęte i myśmy to odczuwali, widzieliśmy, włączaliśmy się też w to dzieło tak naprawdę. W jaki sposób on przekazywał Kasiebie na swoim dzieciom? Przy każdej okazji, przy każdej uroczystości rodzinnej mówił po kasiebsku, przekazywał nam język kasiebski, więc troszkę nam zostało tej mływy i mam nadzieję, że to nie zginie. Masz problemy ze skórą, ale nie wiesz dlaczego? Twoje kosmetyki i pielęgnacja nie działają? Pozwól się oddać w ręce specjalistów. Podczas 2-godzinnej wizyty dokonamy dokładnej analizy Twoich kosmetyków. Następnie po oczyszczeniu skóry przez naszego kosmetologa drobiazgowo zbadamy i odkryjemy tajemnicę Twojej cery. Nie marnuj czasu i pieniędzy na nieskuteczne kremy i niedziałające zabiegi. Przestań zgadywać, a zacznij wiedzieć. Aquamaryn Premium to Twój pierwszy krok do zdrowej i pięknej skóry. Podaruj sobie szczegółowy plan pielęgnacji już dziś. Umów się na wizytę w Instytucie Kosmetologii Aquamaryn w Wejherowie. Jeziora, lasy, historia i kultura. W to lato Łedwiedze gmina Wejherowe.
Strzybrzno to baciera brama to jednodgroda jako przez Nowo Gdyńści středoviště. Tej co sobie paruanci z tym miasta i z tym aledzama? No muszę rzeknąć, że przede wszystkim Kaszepsi Forum Kultury. Tyle robiłem tak poprywze dość wiele lat. Prowadziłem rozmaite promocje, Kaszepsi książków, koncerty, no ale to, co było dla mnie najważniejsze i co moje dywu, jak będą widzę swoje młecy i co mnie dywało, no widzę redoty, to uczby kaszepskiego języka do zrzeniałych. I poprywdze, no to było coś, co mnie wiedno ładowało akumulatory w każdy tydzień. To karno ledze chterne sami zese. Oni nie brykłewe ni żadnych papierów, cedelków. Oni prosto chcieli się uczyć kaszepskiego języka. Nie jedne z nich to były ledze, co gdzieś go już pamiętale z zecnych lat, a później w Gdyni zabyle te dekady mieszkani tyle. A nie jedne były taci, co nijak kaszebama nie były, ale uznali, że skoro mieszkają w kaszepskim mieście, to chcą się kaszepskiego języka uczyć. No i muszę rzeknąć, że tak ambitnego karna ja ci mu tak bardzo chciało. Ja ci tyś mnie ponakiwał do roboty, nigdy je nie miał. I no ja mi za to bardzo wdzięczny. Poprywdze to było dla mnie taci zdrzudło mlecy bez ludzi lata. Ja rzekł, że są odbierający ten medal, że to są taci moje dzecy. Choć te dzecy są wszyscy starsi jak je, ale poprywdze w ich karnie, w ich towarzystwie człowiek czuł sobie jedno baro belno. I oni też mnie przywryceli wiara w to, że stoi na kaszebiznę nigdy nie beznadziejno, że w jedno są ledze, co chcą ją cygnąć dalej, i oni później rozkosterzyli kaszebizna wśród swoich dzecy, swoich wnuków, gdzieś tam w swoich karnach. Poprywdze wyrt w jedno, co z kaszepsiego robić dla każdego człowieka, a nie bluz do młodego pokolenia. No ale okrom tego, gdy ści kaszebi, to nie bluz ty moi uczniowie, ale tyś part kaszepsko-pomorskiego zrzeszeni, bo Franciszek Górści, Andrzej Buster przede wszystkim, który jako przydnik kaszepsiego Forum Kultury baro mnie pomagał w tym, żebym w ta kaszepską Gdynia wchydył i miał wiele ciekawych udbów. Tyś pierwszą prezeska Forum Kultury własna Teresa Hoppe, później Jerzy Miotkę z nimi wszystkimi wespół robił, wiele belnych ledzy i ta nadgroda jednomieczym stacim, też bardzo takim osobistym księżycem. Tytuł podsztrychiwość, jak wiele dało sobie to Gdyńści středoviště, no ale odgroda je za coś na łedwrót, to znaczy co te wniósł do Gdyńskiego středovišća, to z jednej strony te łudźby, ale też wiele taci działalności literacko-kulturalnych wkół płytkaniów autorskich, wkół płytkaniów z książkami. Ja muszę rzeknąć również, że jestem zdziwiony, że to jem do sumie groda, a nie łeni, bo to łeni mnie da lewicy, poprywdze jakie jej ma, tak mnie so zdywy. I nie, to jest skrum do sfalszywy, ale poprywdze tyle bardzo wiele wyrtnych ledzy jem poezną. No i jeżeli dziełe to, co jem robił, no to poprywdze taci promocje rozmaitych książków. To przede wszystkim jem ją stara regularno je prowadzę, cerys na miesiąc, czasem 2 razy w miesiąc, rozmaite książki, kaszepści przede wszystkim, kaszepsko-językowe jesmy promowele. Szło to, żeby tym ledzom, co chodzą na zędzenia do Forum Kultury, a to równak było wcale mało, od 50 do 80 ledzy na każdym zędzeniem, co myślę je dobrą frekwencją, żeby ma pokazać, że kaszepska literatura się nie skończyła na majkłewścim, karnowścim, derdowścim, ale że w cych powstawają nowe dokazy, są nowe ledze, często młode, które po kaszepsku piszą, co prosto idzie poczytać. I myślę, że wiele ledzy, nawet nie myślę, ale wiem, że wiele ledzy zanka tą promocją później po kaszepską literatura sygele. I wysnym serdecznie pogratulować sobie partnerem Darekłowi, Ryszardowi. Zanka tacim ledzą i są nie jest całe kaszebizna. Poprowadzę tradycją, kultura, literatura w Gdynie i nie tylko w Gdynie może być bezpieczna i warać przez dzieci. Bardzo wam dziękuję Kaszepskiemu Forum Kultury, partowi Gdyńskiemu Kaszepsko-Pomorskiego Zrzeszenia za wające jannota, za dokazy, za to, że taci ledze jakie Kaszebi i nie plus Kaszebi, poprowadzę mogą są w Kaszebizna widzę nie istnieć. Jedno Kasiebie. Dziękuję.
Masz problemy ze skórą, ale nie wiesz dlaczego? Twoje kosmetyki i pielęgnacja nie działają? Pozwól się oddać w ręce specjalistów. Podczas 2-godzinnej wizyty dokonamy dokładnej analizy Twoich kosmetyków. Następnie po oczyszczeniu skóry przez naszego kosmetologa drobiazgowo zbadamy i odkryjemy tajemnicę Twojej cery. Nie marnuj czasu i pieniędzy na nieskuteczne kremy i niedziałające zabiegi. Przestań zgadywać, a zacznij wiedzieć. Aquamaryn Premium to Twój pierwszy krok do zdrowej i pięknej skóry. Podaruj sobie szczegółowy plan pielęgnacji już dziś. Umów się na wizytę w Instytucie Kosmetologii Aquamaryn w Wejherowie. Jezora, lase, historia i kultura. W to lato Łedwiedze gmina Wejherowe. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.